واتكلم عن حاجه مهمه برضو، على ان في هو اتهم حد او بيتكلم عن حد جوه نادي الزمالك بينشر نوع من انواع الاكاذيب. خلينا نعرف بالتفصيل اكتر واكتر مع تقرير مع زميلنا احمد كوان مع باتريس كارتيرون المدير الفني نادي الزمالك. استنونا. مستر باتريس، يعني تعادل بطعم هزيمه. الزمالك في الفتره الاخيره عودنا على سلسله انتصارات، تعثر في بدايه المباراه كما عودنا، لم يحافظ على النتيجه. تقدر تفسر لي عدم حفاظ الزمالك على هذه المباراه في هذا المساء؟ conserver les deux buts et on a encaissé parce que ça se passe plusieurs fois, pas cette période mais Zamalek ça se passe tout le temps Zamalek. Déjà notre entame, on a commis trop d'erreurs sur ce match au niveau notamment des coups de pied arrêtés. On a été assez catastrophique ce soir, défensivement et offensivement. Sur les coups de pied arrêtés, je ne m'explique pas qu'on, dans un secteur où on a des joueurs pour être performants, on soit aussi faible qu'on l'a été ce soir. On n'a pas frappé un seul coup de pied arrêté comme il faut et dans les temps de domination. Et défensivement, on a été en danger sur tous leurs coups de pied arrêtés. Donc c'est le gros point noir de la soirée. Dans le jeu, on a dominé cette équipe assez facilement. On a marqué 2 buts. On a raté des occasions, mais par contre, je ne suis pas du tout satisfait notamment de notre attitude sur coups de pied arrêtés. طبعا احنا عملنا غلطات كتيره في الماتش ده. اولها ان احنا بدايه الماتش ما بدأناش كويس، ما دخلناش الماتش كويس، واكبر غلطه الكور الثابته. يعني احنا سيطرنا على الماتش وجبنا جونين وضيعنا فرص، بس الكور الثابته الهجوميه اللي لينا كنا وحشين فيها جدا، ما كناش خطر خالص. والمفروض ان احنا لعيبتنا يعني عندها احسن من كده كمان. النهارده ما كانوش في حالتهم في الكور الثابته، ودفاعيا كانوا كل مره المقاولين عندها كوره ثابته كانت خطر علينا. كنا وحشين جدا دفاعيا في الكور الثابته، فدي الغلطه الكبيره النهارده. اكيد انا بحييك على صراحتك، لكن في النهايه هروح لسؤال تاني. هل كان في بطء في اتخاذ القرار في التغييرات في اخر ثلث ساعه؟ Et une autre question, est-ce qu'on a fait les changements trop tard un peu? On a tardé à faire les changements ou pas? Ouais, non, parce que hormis ce coup de pied arrêté, honnêtement, on n'était pas du tout en danger. On sentait qu'on était plus près de marquer un 3e but. On dominait assez facilement. Donc on avait des opportunités. Après, je pense pas qu'on ait fait des changements trop tardifs, puisque bon, c'est arrivé sur un coup de pied arrêté ce but. Bon, on a eu les ressources à la fin pour tenter d'aller arracher la victoire, mais c'est très décevant. Voilà, notre entame n'a pas été bonne aujourd'hui. On a encaissé un but. J'avais avant le match prévenu les joueurs que je sentais qu'on n'était pas dans un bon jour, qu'au niveau de la concentration c'était pas suffisant. On a fait une erreur, on a été mené. Je suis pas content d'avoir eu raison malheureusement par rapport à ça, mais bon, c'est comme ça. Le championnat est long, difficile, et il va falloir continuer à se battre chaque match et on va continuer d'y croire. لا هي يعني ملهاش دعوه. الجون اللي جه فينا كان جون من كره ثابته، فما كانش في يعني في اطار لعب المباراه، فالتغييرات ما كانتش متاخره ولا حاجه. احنا كمان كنا ساعتها بندور نجيب جون ثالث، وكنا يعني كنا كسبانين ومسيطرين على الماتش وبنضيع فرص. بعد ما جه فينا الجون طبعا من كورنر، حاولنا يعني كان عندنا فرص كتيره قدام، حاولنا كتير نجيب اجوان، بس يعني ما حالفناش الحظ. احنا برضو المشكله احنا بدأنا الماتش وحش، دخلنا الماتش بدايه الماتش دخل فينا جون، فده رجعنا ورا، اخرنا، اضطرينا نبدا يعني نجيب اول جون عشان تبدا تتعادل مش انك تكسب وبس هي لازم كل ماتش نبقى مركزين. احنا الماتش ده في بدايه الماتش ما كناش مركزين، لازم كل ماتش من اول دقيقه لاخر نبقى مركزين. طريق الدوري طويل، كل ماتش صعب، لازم ناخد كل ماتش بجد ونفضل مصدقين ان احنا ممكن نكسبه يعني. اكيد بشكرك، وانا كنت سعيد ان انا معاك. Vous remercie coach, j'étais content d'être avec vous. شكرا. اكيد حديث مهم جدا لمستر باتريس كارتيرون المدير الفني لنادي الزمالك بعد التعادل امام المقاولين في هذا المساء.